Hello Misingram kumríksudung takamém ngok channel sopé lékoda. Aro silo ngolu nolum atímang atímang tu korokké sung notunpé lenné 2025 son sok notunpé lenné kotakari kam na singer Lekhan Kumbang kaiké airupé ngasoda dung, bíkké kinni píni daimang émna kinpadung. Orokké appíngéi mélokon nokobong kindupé bíkké Facebook, WhatsApp dobum kadum sulai émna appíngé agerém gera dung mélokon nokopakké. Orokké ngopé ajuko video ko bonai bidung, kinman kílirok légapé, Lekhan Kumbang kaimé ajing édíkoi édík pakdakji sé kanam screenshot kanam QR code sopé pay bitoka bí. Lekhan Kumbang kaiké kidney pínidém transplant pénam pidung émdak, bulukké gatsum murkongém lagiyé 20-25 lakh budget é, bím Tamil Nadu KMCH hospital do borti nam ager tarungém buluk ukum érangé ludung. Édémpila appíng ohai toka, Lekhan Kumbang kaimé appíng turmolangkui, appíng pomolangkui émna lugela sé video sém bonaidung. Odokké Lekhan Kumbang kaimé mélokon nopakkébong, Facebook, WhatsApp, Instagram no appíngé khoborém bitiladung, bím ohainam légapé, Lekhan Kumbang kaiké kidney pínipak dé aimang émna tatpadung. Odokké mímé dé kidney pínidém transplant pénam piyé émna tatbekdung. Édé ajo ngason ma aidun bottan ngasodé, édé murkongém komse kom bí 20-25 lakh ké budget émdak. Odokké appíngém ludung, ngoluk Mising takam Mising Porin kébalok, bottan tani kílídémpak odokké ngoluk Mising réngam sok migom kílídémpak ludung appíng Lekhan Kumbang kaimé airup ohai pénam, ohair proyojon hoise. Odokké ngoluk hilpi ako airup tatpom nitom mone Lekhan Kumbang kai bí, tatpo tatpo Mising réngam sém nitomém atgela mogela léngkanam to, tomkandung. Odokké odok légapé sé kanam QR code sop appíngé édík pakdakji, sé édík pakdakji, édík ido pay bitoka, odok légang ngo sé video sém bonaidung. Odokké Lekhan Kumbang kaimé Tamil Nadu KMCH hospital do bhorti nam bulu ager tarungém gerdung, édémpila appíng Mising réngamé ohai toka, Lekhan Kumbang kai bí jate ngolung Mising réngam sém tatpo tatpo nitomém bomabil gídokupé, édémí odok légang ajuko ngo video sém bonaito, appíng ohai toka sé lékoda.